Na leo hapa pia nimekuja kuwaomba abanto baminto ba Bomachoge mobwate ase omomura oyo engineer agenderere gokora egasi engiya, tari boigo? Na inche nkogotebia iga barongo, rema, ikaransera ekerogo ekio ne chikwerende chionsi. Tagotisa akamogoka iga ekona, tagoikaransa boronge, erinde akore egasi. Sisi leo uh, Prime Minister, tuko na wewe na tunataka kufanya kazi pamoja kuanzia vile tuliingia ODM na kuenda mbele. Hapa Kisii tuko na nyoni ingine inaitwa Rikorobo ambayo inapiga kelele sana, na wako pande ile ya UDA na mahali tunasema tumeona ndugu yetu anatoka anaitwa Dennis. Hiyo Rikorobo anatoka kule South Mugirango, na tunaomba hivi in October utembee Kitutu Chache South pia tuweze kuwa na shughuli kule. November tuende South Mgirango kwa Dennis, pia tuweze kufanya kazi huko, ndio tuweze kulock Kisii yote na Nyamira iwe pamoja. Sababu ya muda, tunarudisha shukrani kubwa na tunawatakia mema. Asanteni sana. Mwakere chinkobi omweshimiwa Anthony Kibagendi. Mbuya mono gaki, mbuya mono senator, mbuya mono karibu Bomachoge. Abamachoge mbuya more, mbuya more onye mondoche nkwani ango iga amaiga korwa Nyamira. Aya, inche nkorokwa Okong'o Omogeni, omoseneta korwa ecounty ya Nyamira. Baba na makamu wako Bwana Kalonzo, tunakushukuru kwa kututembelea katika kaunti ya Kisii, na vile Mheshimiwa Gisairo amesema juzi ulikuwa kule Nyamira ukitufanyia maendeleo. Tunashukuru na kuomba nizungumze kwa Ekegusii ndio watu wetu wanisikize. Abanto baminto ntoigwanaine bono ntagete nkwane Ekegusii toigwane. Ekero twakerete omopresident chikura ntomaete ng'a omonto oirete Raila Amolo Odinga. Lakini ntagete omogusii mobe abanto abang'aini. Monto onde bwensi ogotworokia amachaya, otatageti obwanchani obuya ase tore, na intwe ntokomwancha. Koruga.